Diawali dari pertanyaan dulu, ya. عايشين في الأرض ولا على الأرض؟ Apakah kita itu di tanah atau di atas tanah? Di atas tanah. Di dalam tanah apa di atas tanah? غلط. Salah. نحن نحيا في الأرض. القرآن فيه آيات كثيرة جدا. قل سيروا في الأرض. فإذا قدر الصلاة انتشروا في الأرض. وما من دابة في الأرض إلا الله يرزقها. وغيرها كثير فنحن نحيا في الأرض. ليه نحيا في الأرض؟ الأرض عبارة عن 3 حاجات. اليابسة، الغلاف المائي، والهواء. Yang benar adalah kita itu di dalam tanah, ya. Karena kursi di dalam tanah, semua benda-benda itu di dalam tanah. Ya. Dan apa tadi? Bahwa terdapat 3 unsur, ada unsur tanah, air, dan juga udara. Insyaallah. الآية الوحيدة في القرآن كل من عليها فان تشمل هنا الطيور وكل ما يطير أصابع جميع الطيور تطير في الهواء. Dalam Al-Quran juga bahwa semua dunia ini fana, ya, dunia ini fana sebagaimana burung-burung dan sebagainya. عمر الأرض التي نحيا فيها حوالي 5000 مليون سنة. Miliun sana. عمر الأرض 5000 مليون سنة. Bahwa umur dunia sekarang ini adalah 5000 مليون Insyaallah. سنة. في 10 Anu pi sanati. 500.000 tahun. ولحد النهارده قلبها صغير. حتى يومنا هذا قلبها صغير. Dan sekarang bahar, yaitu laut, mengecil, ya. والدليل الدامغ على ذلك هو البراكين. Bukti bahwa itu terjadi itu al-farokin, البراكين Vulkan. Mada. Vulkan. Big Bang. Kalau film Indonesia itu Big Bang. berapi, ya, batuan. Vulkan. Vulkan. Aljibal. دلوقتي لما نفكر كده الأرض عمرها 5000 مليون سنة وقلبها ما زال صغير حتى وقتنا هذا. نفكر قليلا يكون معانا ايس بوكس او ترمس في مادة سخنة او مادة باردة بتقعد قد ايه بعد كده تتحول لسخونة البرودة او العكس. Buktinya sekarang cuaca, ya, cuaca sekarang sudah mulai panas, bahkan semua akibat dari elektronik yang ada sehingga merubah semua alam ini. وإن قلب الأرض صغير لحد النهاردة له مزايا كثيرة جدا جدا جدا. لو إن قلب الأرض برد بقى سطحها زي قلبها ميبقاش فيه بترول. لأن البترول عشان يكون عن 3 حاجات: المادة العضوية والضغط والحرارة. Bahwa ini bahasanya mesin pisah. البترول هي تكون البترول عاوز 3 حاجات: المادة العضوية اورجانيك ماتيريال والضغط بريشر والهيت والحرارة. Ya, bahwa bensin ini, bensin ini terdapat beberapa elemen yang 3 itu, ya. Jadi elemennya agak ilmiah juga, susah nyebutinnya apa itu kan 3 ya. Pokoknya ada 3 elemen. Ya guys, ini sedang ada acara guys. Barudak Arab. في حاجة اسمها حركات تكتونية. Barudak Arab. Barudak يعني Arab. الجبال زي اللي عندكم كده بتعمل منخفضات. لو قلب الأرض برد ما تتزنش زي كاوتش السيارة. عندما معدي على مطب تحت
أو Si Ki orang Calokan. Ini orang yang paling ganteng. Ki. خلل في المكونات Ki. بتعوج شوية. Itu بعد si ما يعدي Ki. المنطقة دي يعود إلى سابق عهد. Ganteng mana? والسبب gantengnya. إن إطار السيارة قلبه مائع وهو الهواء المضغوط. Kalau saja cuaca itu dingin, suasana dingin, ya, maka ini berpengaruh kepada bensin, ya, atau minyak bumi yang ada. Ya. Kalau dingin, sebagaimana mobil, ya, Bertanya, dia pasti silakan akan, bertanya. menghasilkan bagus, ya. Tetapi sebaliknya kalau panas, maka buruk sebagaimana mobil. الأرض لو بردت مبقاش فيه لا ذهب ولا قصدير ولا بعض المعادن بتتكون حاجة اسمها المحاليل المائية الساخنة. وحتى لما تقروا جرايد أو تسمعوا يقول لك وجدوا عرق ذهب. عرق معناه طالع محلول مع ماء ساخن في منطقة أقل برودة فبيتجمد ويبقى الذهب كما هو. وبعض المعادن الأخرى كالنيكل والكروم والقصدير وما ذلك. ولما بتطلع الحرارة Begitu juga emas, ya, emas juga sama. Kalau cuaca dingin, udara dingin, maka di situ pun proses pembuatan emas itu juga bagus. Beda dengan ketika awal ini cuaca ini panas. الأرض لو بردت هتتكسر هتتفلت في الفضاء. ليه؟ لأن قلبها زي ما قلنا من شوية صغير في حوالي 6000 درجة مئوية. الصخور اللي حواليه بتتحول إلى صخور متحولة غير منفذة للماء. ولو فرضنا جدلا إن المية الجوفية أو تحت السطحية وصلت لقلب الأرض هتلاقي جهنم مش هتعرف تعمل حاجة فيها. لأن تؤثر عليه. Jika suasana seperti sekarang ini semuanya akan inkisar, terpecah, ya, sehingga yang intinya dengan cuaca yang ada, suasana yang ada akan merusak semuanya. وجود لب الارض حتى وقتنا هذا في حاله انصهار. وجود لب الارض او قلب الارض حتى وقتنا هذا في حاله انصهار يدل على قدره الخالق سبحانه وتعالى. بدليل ان التسونامي اللي حصل في جنوب شرق اسيا عندكم من كام سنه مات فيه 500,000 بشر في زلزال مدته 20 ثانيه. Ilmiah susah. قدره الخالق. Luar biasa, ini ilmiah nih, ya, kita bahasa ilmiah. Jadi terbukti dulu terjadinya tsunami, ya, terjadinya tsunami di kita di Indonesia. Tsunami. Ya, itu akibat itu semuanya. Ya. Jadi, Halo Pak Hanif, Pak ada Hanif, perubahan Pak Hanif iklim kenapa alam, tidak hadir Pak Hanif? Sehingga bagian dalam bumi, ulbah ardiyah, bagian dalam bumi itu berpengaruh dari suhu atas. Ya, baru sehingga, Arab. bagian bawah pun berubah yang akhirnya terjadi tsunami seperti dulu di kita. ومن حكمة الخالق جل وعلا إن جميع أو بعض الحيوانات منها النمل وغيره بيستشعر الزلزال قبل أن يقع. ودي حكمة بالغة. يوم يترك لما يشعر إن في زلزال جاي يطلع في الأماكن المرتفعة ليحمي نفسه. ويقف الإنسان العاقل الواعي يلقى حتفيه تحت الأمواج المتلاطمة. Dan semua bencana yang terjadi itu, ya, makanya hewan-hewan termasuk binatang-binatang melata itu bisa merasakan. Sebelum manusia merasakan, pasti hewan-hewan itu lebih pertama. Kenapa? Karena hewan merasakan dari bawah bumi, ada perbedaan sehingga tumbuh-tumbuhan berbeda, sehingga akhirnya biasanya ketika ada kejadian alam, pasti pertanda itu dari hewan-hewan yang ada. Ya, ada perilaku hewan yang berbeda dengan biasanya. Itu berarti pertanda bahwa bumi di bawah ini sedang tidak bagus.
علينا أن نتساءل من يستطيع الإتيان بتلك الطاقة التي تجعل الأجرام السماوية جميعها في حالة انصهار إلا الخالق الجبار سبحانه وتعالى. مصداقا لقوله تعالى: أولم يرى الذين كفروا أن السماوات والأرض كانتا رتقا ففتقناهما. Adapun dari segala kejadian alam yang terjadi, tentunya semua yang mengendalikan dan pengendali semuanya itu adalah Allah Subhanahu wa taala, ya. Jadi semua yang mengatur itu pun semua itu adalah Allah Subhanahu wa taala. وأنا بشبه الأرض زي البيضة. البيضة بيض إج. عندما نسلقها ونتركها تبرد. أول banyak حاجة تبرد langgeng فيها القشرة karena live streaming ثم banyak langgeng. البياض وآخر حاجة إيه؟ الصفار. واستحالة Nah, aku next day نخلي الصفار مولع والبياض sekolah nih kumpul idenya. طالما مسك ازهري Giring ke selfie, Hah? giring ke selfie kan nggak bisa. البيضة نسلقه Iya, Pak, ya. نسيبه يبرد. أول حاجة تبرد فيه قشرة Teman ثم mau sih. البياض Positif. واخر حاجه ايه؟ الصفار. مش معقول نخلي الصفار مولع والبياض زي ما هو، ما ينفعش. ده دليل دايما على ان الارض الجسم ساخن ثم بارد. Kita bisa lihat dari telur, ya. Dari telur, ya, seandainya telur itu didinginkan, ini apa itu guys? Sebagaimana telur, dibayangkan telur, ya, telur juga kalau didinginkan, ya, itu apa namanya, hasilnya baik, ya, hasilnya baik, itu seperti itu. وما فيش اثنين في العالم، لا مسلم ولا مسيحي ولا يهودي ولا عنده دين او ما عندوش دين ولا اسود ولا ابيض ولا اي جنس اخر يختلف او يعني بيعارض ان الارض جسم ساخن ثم برد بدليل البراكين التي تنبعث حتى وقتنا هذا في بعض دول العالم. Oke, udah dikirim. Nun. Begitu juga percayaan semua agama-agama, Majusi, Nasrani, Yahudi, semuanya juga mereka juga tahu tentang fenomena alam ini yang terjadi. Seandainya hawa bumi panas, ya, hawa bumi panas, maka berarti jadi gunung itu, gunung meletus, ya, itu terjadi karena hawa panas tersebut. أنا يعني أقول لكم حاجة سريعة كده وأكتفي باللي أنا قلته في الآية 18 سورة المؤمنون. بسم الله الرحمن الرحيم: ونزلنا من السماء ماء بقدر فأسكناه في الأرض وإنا على ذهاب به لقادرون. 3 أجزاء، يعني كمية المية اللي نازلة من السماء محدودة، سواء في كميتها أو في توزيعها على سطح الكرة الأرضية. الأرض، المية فين في الأرض؟ فأسكناه في الأرض. المية زي ما قلت الأرض من شوية 3 حاجات: اليابسة والغلاف المائي والغلاف الهوائي. ال3 دول فيهم مية. اليابسة فيها الآبار والبراكين وما إلى ذلك. بحر المحيطات كلها مية. الغلاف الهوائي فيه بخار المية مية، والسحب مية. فالثلاث تقريبا في مية وفاء للتعقيد فأسكناه في الأرض. شو بقى الجمال والحكمة والبلاغة في نهاية الآية: وإنا على ذهاب به لقادرون. حد يعرف يجاوب؟ يعني إيه الحتة دي؟ اللي له هيجاوب له مكافأة مالية كبيرة الفلوس ما يدفعها. وإنا على ذهاب به لقادرون، يعني ده قرآن. Ada daun artinya
Inna ladaha bila zakirun. مش حد عارف مش مذاكرين امال كده الرئاسه الاسلاميه Misalnya, فين يا فين ايه يا ست ناجي جاوب على السؤال وإن على الذهاب به لقادرون يعني الآية تقول ها في مكافأة مالية دكتور اسماعيل بجهاز وإن على الذهاب به لقادرون ya dikasih 3 juta nggak bisa. ركبت الطيارة وشفت الحرارة كده وانت ماشية ناقص 50 وناقص 55 في الطيارة في نهاية الغلاف الهوائي الحرارة فيه ناقص 55 درجة بتعمل ايه ناقص 55 بتعمل على عدم تسرب أي جزيء من الماء إلى الطبقات التالية لو جبت كده كاس زي اللي في ايدي ده وحطيت فيه تلج أو ماء مثلج تلاقي البخار اللي حوالينا ده بيعمل قطرات على سطح الإناء وما يفلتش إلا لو سخنت بقى الحرارة اللي جوه زي حرارة الغرفة يعني. ففي ذلك الحال لو أن الخالق جل وعلا خلى ناتج غلاف الهواء اللي هنشوفها دي صفر أو أي درجة صفر لن يبقى جزيء الماء في الأرض. مصداقا قوله تعالى وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها قولا. أشكركم وإلى اللقاء والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Warahmatullahi wabarakatuh. Beliau menjelaskan kepada dia bahwa terkait hawa bumi, yang mana bahwa semuanya berawal dari air yang menyerap ke tanah, ya, sehingga disitulah adanya petrol, bensin, dan juga nanti akan mengolah jadi emas di dalam itu, ya. Sedangkan dengan adanya hawa panas, ya, seperti kita lihat kalau kita naik pesawat, ya, naik pesawat kalau sudah naik ke atas itu sudah derajat celciusnya sudah nggak ada hawa di situ. Makanya kehidupan kita itu dari hanya air dan juga hawa itu ada di dunia. Makanya ini menjelaskan secara ilmiah dari beliau bahwa ternyata kita hidup itu fil ardi, di dalam bumi, ya, bukan di atas bumi. Ya, buktinya itu bahwa kita di unsur bumi itu ada hawa, ya, ada air, ya, bahkan semua yang muncul dari permukaan bumi itu semuanya dari tanah seperti tadi juga. Ya, buktinya saja tadi ketika pesawat sudah naik ke atas, ya, berapa ini ke atas, otomatis di atas sudah tidak ada hawa, tidak ada oksigen, ya, sehingga ini membuktikan bahwa kehidupan itu ada fil ardi, di bumi, ya, di dalam bumi. Itu mungkin. Syukran banget. Syukran ada. Wasani la fadilatul ustaz Dr. Syukran kasiran. Syukran li ada. Thank you. Okay. Profesor Dr. Muhammad Hamzah Al-Qattani. Wali falyatafaddal. Barakallahu fikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. سيدة رئيسة الكلية والسادة الرؤساء والأساتذة المكرمين والسادة الحضور حياكم الله تعالى. Para ibu bapak dosen yang terhormat dan juga para seluruh mahasiswa-mahasiswi yang hadir pada kesempatan ini, selamat berbahagia. يسعدني أن أكون في هذا اليوم في هذا المعهد المهم الذي يشرف على تكوين الأساتذة المربين. Dan alhamdulillah kami hadir di sini di depan para calon-calon murabbi, calon-calon pendidik masa depan. ومعروف أن دور التربية أساسي في مختلف مراحل الحياة، سواء في مرحلة الطفولة أو المرحلة المدرسية أو المرحلة الجامعية أو مرحلة الحياة العامة.
Dan kita ketahui bersama bahwa pendidikan itu adalah sesuatu yang sangat penting di level anak-anak, level dewasa, sampai level umum. ولذلك فالمختص في التربية ممكن أن يكون أستاذا، ممكن أن يكون مربيا في بيته وأسرته، ممكن أن يكون إطار في الإدارة، أو ممكن أن يكون وزيرا أو مسؤولا كبيرا. Dan mungkin nanti dari mahasiswa takwa ini akan muncul seorang pendidik atau seorang pembina, baik pembina rumah tangga atau pembina masyarakat umum, ataupun mungkin jadi pekerja kantor, bahkan sebagai wazir, ya, sebagai menteri, sebagai فالعبرة أن التربية هي معرفة المناهج التي تنظم البشر سواء في مرحلة التعلم وفي مرحلة العلم وفي مرحلة التعليم وفي مرحلة البناء. Bahwa tarbiyah ini adalah manajemen, ya, yang munadzim, ya, menyusun strategi untuk memberikan ilmu baik secara umum ataupun secara pendidikan. ولذلك فالتربية هي التنظيم، هي معرفة التنظيم organization. Bahwa tarbiyah itu adalah sebuah manajemen pendidikan, ya, tandim, jadi organisasi. ومن هنا أي شيء، أي عمل ناجح يجب أن يكون عملا منظما، يجب أن يكون عملا يعرف مقاصده ويعرف الوسائل التي يتوصل بها إلى هذه المقاصد ويعرف كيف يستعمل هذه الوسائل لكي يصل إلى المقاصد. إذن يجب أن يعرف المقصد، يجب أن يعرف الوسيلة، يجب أن يعرف كيف يستعمل الوسيلة. Karena tarbiyah ini adalah sebuah manajemen untuk mendidik, maka perlu disusun secara rapi apa itu tujuan pendidikan, wasilah ataupun cara mendidik, dan juga trik, media dan sebagainya dalam segi pendidikan. Maka itu perlu direncanakan dari awal. مثلا تريد أن تنشر العمل التربوي في منطقة ما، يجب أن تعرف تاريخ هذه المنطقة، واقع هذه المنطقة، مشاكل هذه المنطقة، ثم ماذا تريد أن تفعل حتى تصل إلى الغاية التي تريدها، ما هي الغاية التي تريد في هذه المنطقة، وما هي الوسائل الممكنة حتى تعمل فيها لتصل إلى هذه الغاية. Jadi ketika kita merencanakan ingin membina sebuah wilayah, otomatis kita harus melihat dulu bagaimana kondisi kemantiko wilayah, kemudian bagaimana caranya, dan juga trik apa, wasilah apa yang harus diterapkan, ya, untuk mendidik wilayah itu sendiri. والمنطقة ممكن أن تكون منطقة جغرافية أو منطقة فكرية أو منطقة معنوية، ليس بالضرورة منطقة يعني منطقة أرضية. Itu juga bisa disesuaikan. Secara wilayah itu kan ada wilayah secara geografis, ya, Bandung, Jakarta, sebagainya. Ada juga wilayah secara ideologis, secara organisasi, versis Muhammad dan sebagainya. Ya, itu juga harus disesuaikan. Jadi kita harus menyusun strategi untuk memasuki atau mentarbiyah wilayah-wilayah tersebut. مثلا ممكن أن تكون التعليم، ممكن أن تكون الصناعة، ممكن أن تكون الإصلاح الاجتماعي، ممكن أن تكون مختلف القضايا التي تمر بها الحياة. Ya, mungkin strateginya adalah kita membuat pabrik, ya, Sina membuat bangun pendidikan, ya, dan juga hal lain sebagainya yang dibutuhkan oleh wilayah tersebut. إذن المختص التربوي هو خبير استراتيجي.
bahwa tarbiyah itu adalah khusus ya untuk tarbiyah ya pendidikan. والخبير الاستراتيجي لا يمكن أن تتمشى أي حضارة أو أي دولة أو أي بلاد إلا بوجود خبراء استراتيجيين لهم مكانة وقدرة قوية على الفهم وعلى التعامل مع المتغيرات التي تريد أن تعمل فيها. Otomatis untuk merubah itu semuanya, untuk mentarbiyah itu semuanya diperlukan kudroh kemampuan yang bagus ya. Strategi yang bagus. طيب ما هي المعايير حتى لا نمشي بعيدا؟ ما هي المعايير التي نتعامل بها في مؤسسة في هذه التربية؟ المعايير التي نتعامل بها ابتداء هي المعيار الديني. أيوة. Standar. Bahwa dalam pendidikan itu standarnya adalah dini, standar secara agama, ya standar secara agama. المعيار الديني الإسلام اهتم دائما بالتربية واهتم أكثر شيء ببناء الطفل، لأن عندما تبتدي بالبناء في الطفل هذا الطفل سوف يصبح شابا، سوف يصبح يافعا، سوف يبني مجتمع. أيوه. Bahwa standar dalam pendidikan itu yaitu agama, ya di dalam agama Islam bahwa pendidikan yang paling urgent itu adalah pendidikan anak, ya, anak berusia dini, karena merekalah calon-calon pemuda, merekalah calon-calon generasi penerus, bahkan merekalah calon-calon pemimpin ke depan. إذا مستقبل أي مجتمع هو الأطفال، هو الأبناء، هو الصغار، لأن سهل التأثير عليهم ولهم قابلية على الاستقبال وعلى التفاعل مع ما يستقبلون. Dan kita lihat ke depan bahwa masyarakat ke depan itu adalah benih-benihnya adalah anak-anak kecil dulunya yang dibina baik-baik sehingga mereka lah yang akan menjadi masyarakat yang ke depannya. ولذلك قال النبي صلى الله عليه وسلم وعلى آله مروا أبناءكم للصلاة ل7 واضربوهم عليها ل10 وفرقوا بينهم في المضاجع. Makanya dalam Islam itu sangat keras sekali dalam pendidikan anak. Di antaranya sabda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, ya perintahkanlah anakmu untuk sholat ketika usia berapa tahun? 7 tahun, dan pukullah ketika tidak sholat usia 10 tahun. نعم. فإذا الأمر بالصلاة هو تعليم الدين. الصلاة هي كناية عن الدين. الطفل منذ أن يكون صغير تعلمه مبادئ العقيدة، تعلمه مبادئ الإسلام، الصلاة، الصيام، غير ذلك وهو طفل. حتى إذا كنت تظن أنه لا يفهم، ولكن هو عندما يراك تفعل شيئا فإنه يصبح يدخل هذا الأمر في رأسه وإن لم يفهم معناه. Bahwa pendidikan paling penting diantaranya itu adalah yang paling penting sekali adalah sholat. Ya, anak itu makanya dalam hadis tadi dikatakan bahwa anak itu harus disuruh untuk sholat. Ya, meskipun dengan yang lain pembiasaan untuk puasa, ya, sholat dan juga qiraatul Quran yang lainnya juga itu dibiasakan. ومن هنا تظهر قيمة الأم، لأن الأب في العادة يكون يعمل في الخارج والأبناء دائما يكونون أقرب إلى أمهم، فالعناية بالأم مسألة أساسية ابتدائية في التربية. Dan pendidikan anak tersebut itu yang paling asasi, yang paling mendasar itu adalah di rumahnya, yaitu siapa? Seorang ibu lah yang mendidik dasar-dasar itu semuanya, dan pendidikan ibu itu sangat penting sekali. ولذلك قيل الأم مدرسة إذا أعددتها أعددت شعرا طيب الأعراق. Oleh karena itu, ibu itu adalah madrasah pertama, ya madrasah pertama bagi anak. Maka kalau ibunya buruk, akan tumbuh generasi-generasi buruk. والاستعمار أعداء الأمة أول ما يعملون أنهم يحاربون الأم ويحاربون الطفل.
Maka untuk membangkitkan umat ini, maka harus berawal dari sosok seorang ibu yang bisa mendidik anaknya dan juga anak yang bisa dididik oleh ibunya. والقسم الثالث المهم في الحديث وفرقوا بينهم في المضاجع يعني أنهم لا ينام الأطفال مع بعض في سرير واحد. Dan pendidikan kedua dalam Islam itu setelah perintah sholat yang tadi adalah pisahkanlah anakmu di dalam satu tempat tidur. Jadi tidak boleh satu tempat tidur berdua. Ya, harus dipisahkan. Itu adalah perintah agama. وهذا له أهمية كبيرة إذ يعرف الذكر أنه ذكر والفتاة أنها فتاة، الأنثى أنها أنثى والذكر أنه ذكر. الأنثى لها مسؤوليات ولها طريقة في الحياة، والذكر له مسؤوليات وله طريقة في الحياة، ولكن الثقافة الحضارة الغربية تريد أن توهم أن الذكر هو الأنثى والأنثى هي الذكر. Dari hadis tersebut bahwa kenapa Rasulullah menyuruh bahwa ketika anak laki-laki perempuan itu dari kecil sudah tidurnya dipisahkan. Karena itu menunjukkan bahwa masuliyah tanggung jawab laki-laki dalam kehidupannya nanti berbeda dan perempuan juga berbeda, sehingga jangan sampai bercampur. Ya, laki-laki urusan laki-laki dengan perempuan jangan sampai belak, ya, bercampur. وكذلك فيه إشارة إلى تعليم الذكر واجباته تجاه المرأة، أن يكون شهما، أن يكون قويا، أن يكون هو الخدوم، وكذلك أن تكون الفتاة حيية تستحي وتكون خجولة وتستحي شعرها، وأن تكون خجولة وأن تكون عفيفة. هذه المعاني الإسلام يؤكدها في بداية التربية. Itu untuk seorang laki-laki bisa seperti tadi, bahwa laki-laki harus punya kekuatan, punya kemampuan, ya, dan sifat-sifat yang lainnya yang menempel pada laki-laki khusus. Ya. فهذه الأمور في التمييز بين خصوصيات الذكر والأنثى للأسف أصبحت غائبة كثيرا في مجتمعاتنا، حتى إنني كم مرة أرى رجل أو امرأة أو شاب وشابة يتصارعان في الشارع. يتصارعان يعني يضرب بعضهم بعضا. Nah, ini hikmahnya, Bapak. Ini hikmahnya bahwa dari awal Rasulullah sudah mewanti-wanti bahwa jalan hidup laki-laki perempuan itu harus berbeda, ya. Jangan sampai bercampur sehingga nanti di kemudian hari semua mas'uliyat ataupun pribadi mereka bercampur, ya, sehingga jangan sampai laki-laki dan perempuan, ya, sampai bergulat di tengah jalan, berantem di tengah jalan. والرجل الذي له رجولة لا يضرب المرأة. الرجل الذي عنده رجولة عيب أن يضرب المرأة. Oh iya, bahwa kalau benar seorang laki-laki, ya, maka aib bagi seorang laki-laki untuk memukul perempuan. Ya. فهذه مجموعة من المعايير الكثيرة لا أريد أن أتعمق فيها. هذه أمور ركز عليها الإسلام من حيث الشريعة ومن حيث التربية، وكان العلماء يؤكدون عليها كثيرا، وكانت مدارس التربية والتصوف تؤكد على هذه المعاني وتنشرها في المجتمعات. Bahwa ini beliau tidak mau berpanjang lebar, yang intinya adalah bahwa dari semenjak kecil pendidikan seorang anak itu harus diperhatikan, sehingga tidak ada ikhtilat, tidak ada nanti di kemudian hari sampai ada watak yang sama ataupun berbalik. Ya, makanya dari kecil pendidikan harus bagus sehingga nanti ke depan mereka menjadi pribadi-pribadi sesuai dengan karakter mereka, karakter laki-laki dan juga karakter perempuan, karena sudah di awal dipisah dari awal, ya, dari semenjak kecil sampai menjadi seorang mujtama, menjadi masyarakat. وقد اعتنى المسلمون كثيرا بتعليم النشء منذ صغره هذه المعاني الكثيرة عن طريق شرح الشعر أو عن طريق كتابة كتب في هذا المجال. وقد اعتنى المسلمون علماء المسلمين اعتنوا منذ قديم الزمان بتعليم الناس
هذه المعاني التربوية منذ بدايتهم منذ الصغر. Ini menunjukkan bahwa pendidikan di mujtama itu ya, yang harus dibina itu adalah fil bidayah. Jadi di awal-awal sejak mereka kecil. ولذلك ألف الإمام البخاري كتاب الأدب المفرد وألف الإمام النووي كتاب رياض الصالحين. Karena itu Imam Bukhari mengarang sebuah kitab Adabul Mufrad, wa Imam Nawawi menulis kitab رياض الصالحين. وألف في مناهج التعليم القاضي عياض والخطيب البغدادي وابن عبد البر. Begitu juga ada Qutbiyah dan Imam Al-Baghdadi, mereka pun menulis tentang manhaj, tentang adab dan etika tersebut. واهتموا كذلك بشرح الشعر الجاهلي والشعر الذي كتبه الشعراء الكبار في أول الإسلام لأنه يضم هذه المعاني الكثيرة. Begitu juga dalam syair-syair jahili seperti zaman dulu, itu pun tentang perhatian terhadap itu pun ada dalam kitab-kitab syair jahili. وألف العلماء منظومات وأشعار منها لامية العجم في تعليم التربية وكيف تكون وتعليم الأطفال، وكان يعتني العلماء بشرحها للأطفال. لامية العجم قصيدة اسمها لامية العجم منظومة. العجم لأن هناك لامية العرب ولامية العجم. لامية العرب الجاهلي الشيخ فردتي. لامية العجم كتبها أحد العلماء هو من بلاد فارس. Oh iya. Itu pun dari para syuara-syuara di selain dunia Arab, ya, mereka sangat memfokuskan untuk pendidikan anak usia dini, ya. Bukan hanya Islam, bukan hanya saja Islam, bukan hanya saja mu'alif jahiliyah, itu orang-orang luar juga, ajami juga, orang luar juga sama perhatian terhadap pendidikan usia dini. لامية العجم هي ابن الوردي. ابن الوردي. Namanya Ibnu Wardi. معروف عن ابن الوردي. تدرس إلى الآن في المعاهد. نعم. وأهم كتاب حقيقة جمع في مناهج التعليم ومناهج التربية ومناهج الأخلاق وغير ذلك هو كتاب إحياء علوم الدين للإمام أبي حامد الغزالي. Bahwa dari pengarang-pengarang yang tadi yang disebutkan, bahwa induk semuanya itu ada dalam kitab tentang tarbiyah dan manhaj pendidikan, itu semuanya ada dalam kitab Ihya Ulumuddin karya Imam Al-Ghazali. نعم هناك مناهج حديثة وطرق في البحث العلمي معاصرة وتستفاد من تجربة الغرب ومن التجربة الصينية ومن غيرها، ولكن المواد الأساسية عندنا في الإسلام بكثرة وبغزارة يمكن الاستفادة منها في التدريس والاستفادة منها في التعليم وفي الاقتباس. Oleh karena itu, di dalam kitab Ihya Ulumuddin itu banyak manhaj-manhaj yang bisa diambil, manhaj pendidikan secara sekarang ini, kekinian. Meskipun dicetak zaman dulu, tapi manhajnya bisa dipakai untuk sekarang-sekarang. Itu bisa dipakai oleh para pendidik, pembina sebagai buku induk untuk manhaj pendidikan ke mujtama masyarakat. ولذلك فالرسالة التي تتحملونها هي رسالة مهمة جدا يجب أن تقدروا قدرها. Dan risalah itu, ya, tulisan-tulisan itu dari Ihya Ulumuddin itu sangat penting sekali yang harus kita amalkan selaku mudaris, selaku pengajar. أسأل الله لكم التوفيق والسداد وشكرا على إنصاتكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam. Terakhir nggak usah jauh. Ya, itu mobil taufik wassalam, ya. Taufik, mudah-mudahan kita semua. Ya. Dan selanjutnya ada Fadilati Dr. Ismail Ahmed, ya, di Amerika. Jamaah Amerika.
paling tepat tuh. Jadi asli. Arabi atau Inggris? Arabi. Di Ustadz Malam ya. Mau pakai mimbar. Bantu pet. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. القرآن والأحاديث. يا شعب إندونيسيا إني أحبكم في الله تعالى. Wahai pemuda-pemudi Indonesia, saya mencintai kalian karena Allah. نسأل الله سبحانه وتعالى الذي جمعنا في الدنيا على طاعته أن يجمعنا في الآخرة في جنته ودار كرامته مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. Alhamdulillah kita dipertemukan dalam ketaatan kepada Allah, keimanan kepada Allah, sehingga kita menjadi seorang muslim yang benar-benar taat kepada Allah Subhanahu wa taala. وأحدثكم بالحديث المسلسل بالأولية، وهو أول حديث سمعته من شيوخي بالإسناد المتصل عن سفيان بن عيينة رضي الله عنه، وعنده ينتهي التسلسل عن عمرو بن دينار من أبي قابوس مولى عبد الله بن عمرو بن العاص عن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما عن سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال: الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى يرحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. Bahwa pada kesempatan ini saya mengawali dengan sebuah hadis yang saya dengar pertama kali dari Syekh yang saya baca di sana tentang الحديث المسلسل. You can say that frequent hadith that anyone narrates this hadith, he narrates this hadith by specific way, specific method. Like إني أحبك, I like you for the sake of Allah. Sahabi, the companion, heard this hadith from Prophet Mu'adh ibn Jabal, and he told this hadith to Tabi'i, and Tabi'i said, narrates this hadith to Tabi'i, up to us. This is frequent hadith. Hadith musalsal. hadis musalsal. I told you about the hadith musalsal bil awwaliyah. The other hadith is musalsal bil mahabba. عن معاذ بن جبل رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال له: إني أحبك، فقل اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. أو قال له في رواية أبي داود: إني لا أحبك بالتوكيد. He confirmed that he likes him for the sake of Allah. فلا تدعن دبر كل صلاة أن تقول اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. Okay? You understand or? English to understand. Yes. English to understand. Okay, boleh mafhum. Ada mafhum boleh mafhum. يا أهل إندونيسيا ويا شعب إندونيسيا ويا شعب جاوا الغربية جاوا الغربية ويست جافا. I like you and مع كلية التربية تقوى. Yes, I like you for the sake of Allah. So don't let after any prayer to say Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika. So Allah aid me, support me to worship you and to thank you. Yes. طيب إن شاء الله موضوع التربية, the subject of education is so important. So let me talk with you just about two topics. The first, education is like learning. التربية كالتعليم لكل الأعمار, for any age. If you like to know more about this,
you can look at Surah Al-Kahf. The story of Moses, alayhi salam, peace be upon him, with Al-Khadr. موسى عليه السلام وقف موسى عليه السلام حديث عن النبي عليه الصلاة والسلام قال وقف موسى عليه السلام في بني إسرائيل فسأله أحد الناس من أعلم الناس فقال أنا فعتب الله عليه إذ لم يرد العلم إليه. Moses stood on Bani Israel, children of Israel. Israel is Yaqub, you know. And he said, one man asked him, who is the knowledgeable man all over the world? He said, I am. Allah blamed him. Why you say that you are the most knowledgeable man all over the world? You can say Allah A'lam, Allah knows. If you say Allah A'lam, no problem. فأرسل الله سبحانه وتعالى له الخضر وقال له إن عبدا هو أعلم منك إن عبدنا الخضر هو أعلم منك. هل تكبر موسى عليه السلام؟ لا. ماذا قال؟ قال يا رب أن لي به. How can I reach الخضر؟ بعد ذلك موسى عليه السلام ذهب قال له ماذا؟ إنه بمجمع البحرين. فذهب موسى وبحث موسى عليه السلام عن هذا العبد. انظر إلى الآية وإذ قال موسى لفتاه لا أبرح حتى أبلغ مجمع البحرين أو أمضي حقبا. حقبا تعني سنوات طويلة. You know, like centuries. مئات السنين. Centuries. I will search. I'm seeking for Al-Khadr. No problem. Maybe 1 month, 1 year, century. Doesn't matter. يبحث عن الخضر عليه السلام. فلما وصل إليه ماذا قال له؟ هل أتبعك على أن تعلمني مما علمت رشدا؟ قال إنك لن تستطيع أن تصبر وكيف تصبر على ما لم تحط به خبرا. قال ستجدني إن شاء الله صابرا ولا أعصي لك. I think all of you understood the story of Moses alayhi salam because it's included in Surah Al-Kahf, and all of us, alhamdulillah, recite it every Friday according to Prophet sallallahu alaihi wasallam. إذن عندما يتعلم الإنسان موسى عليه السلام كان نبيا فوق 40 more than 40 years, and he was keen to learn more. هناك فرق بين التربية والتعليم. بعض الناس يظن التربية هي التعليم. There is a massive difference between education and learning. Education تربية. Learning or teaching is تعليم. التربية أحبابنا الكرام تكون بالعمل. التعليم يكون بالكلام. ما في مشكلة. I can teach you any language, any science, by lectures, by lessons, but I can't educate you by lessons and by lectures. How can I educate you? By work, by action, بالعمل. وهذا ما فعله الخضر عليه السلام. ماذا فعل معه؟ قال أولا تربية يعلمه الصبر، يربيه على الصبر فيقول you have to patient. If you like to educate from me, to know more, to be
a good worshiper for Allah, knowledgeable, you must what? You must be patient. صبر. قال إنك لن تستطيع معي صبر. وكيف تصبر على ما لم تحط به خبرة؟ سترى أشياء لن تعجبك. ثم بدأ معه التطبيق العملي practical. فماذا قال؟ فانطلقا. لم يقل له اجلس أعلمك، هذا تعليم، إنما هذه تربية. فانطلقا حتى إذا، المشهد الأول، حتى إذا ركب في السفينة خرقها. قال أخرجتها لتغرق أهلها. سكرات حمزة وكسائر خالد العشر. قال أخرجتها ليغرق أهلها. لقد جئت شيئا إمرا. قال ألم أقل إنك لن تستطيع معي صبرا. I told you that you can't. قال لا تؤاخذني بما نسيت. Sorry, I forgot. لا تؤاخذني بما نسيت ولا ترهقني من أمري عسرا. Don't blame me. فانطلق. المشهد الثاني حتى إذا لقي غلاما فقتله. غلام أخذه فاقتلع رأسه. قتله killed him. slaughtered him, but the صحيح killed him, not slaughtered. قال نسأل سؤال حتى ننشط. I ask you، أسألكم سؤالا ومن يجيب له جائزة قيمة إن شاء الله سيدفعها الدكتور محمود. والجائزة الجائزة للفائز والفائز. ما الفرق؟ What is the differences between the killing قتل and الموت the death؟ ما الفرق بين القتل والموت؟ لو تترجم بالنسبة للبعض. bedanya membunuh dan mati, maut. الفرق بين القتل والموت. قتل والموت. dia مسح أجيب قتله أتشك يعني محاولة طيبة. ممكن شخص يموت بالقضاء وقدر. أنا أتشك صح، يقع عليه شيء فيقتله. هذا من الله أيضا. القتل نترك لكم السؤال وفي نهاية خلاص دقائق وننتهي. طيب قال أقتلت نفسا زاكية بغير نفس. النفس how you kill him. لقد جئت شيئا نكرا. قال ألم أقل لك ثاني. قال ألم أقل لك إنك لن تستطيع معي صبرا. فقال موسى عليه السلام إن سألتك عن شيء بعدها فلا تصاحبني. If I ask you again, don't accompany me. ماذا بعد؟ قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم رحم الله أخي موسى لو صبر لأسمعنا الله من قصتهما شيئا عجيبا. إنما موسى عليه السلام هو الذي وضع هذا الشرط. موسى عليه السلام he put this term. قال إن سألتك عن شيء بعدها فلا تصاحبني قد بلغت من لدني عذرا. فانطلقا. المشهد الثالث حتى إذا أتيا أهل قرية استطعما أهلها فأبوا أن يضيفوهما فوجدا فيها جدارا يريد أن ينقض فأقامه. قال لو شئت لاتخذت أو لتخذت عليه أجرا. قال هذا فراق بيني وبينك. الله. إذا تربية في المصاحبة، تربية وفي المشهد كله، مشاهد كلها تربية، وأيضا في الفراق تربية. نأخذ فائدة واحدة فقط من هذه التربية. خرق السفينة فأنكر موسى، قتل الغلام فأنكر موسى، بنى الجدار فأنكر موسى، لأن موسى لم يعرف الحكمة من تلك الأفعال.
فلما عرف الحكمة أدرك أن الخضر كان محقا في كل ما فعل. الخلاصة: لا تسترسل في إنكار الظواهر، لأن لله حكما في البواطن لعلك تدركها يوما ما. هل فهمتم؟ فهمنا إن شاء الله. مفهوم؟ ها هي مكتوبة، لو تترجمها باللغة الإندونيسية حرق السفينة بترجمة ولا استعمل جوجل؟ جوجل. ها؟ تترجم هذا ولا خلاص تمام؟ مفهوم؟ طيب. إذا نختم بالدعاء الجميل الذي نسمعه من أحبابنا الإندونيسيين دائما: اللهم ارحمنا بالقرآن، اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. بارك الله فيكم وشكر الله لكم وتقبل الله منا ومنكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waalaikumsalam. Syukran jazilan ala Fadilatul Doktor Ismail Ahmed yang di Koto. هو أجاب عن السؤال. طب هذا المايك عشان هذا المايك. Beliau mau jawab soal. أجاب عن السؤال. خلي. لم يعرف أحد إجابة السؤال؟ مصطفى جاء من مصر ويجيبكم عن السؤال إن شاء الله. Nah, Mustafa yang akan jawab soal tadi. Saya dikasih tahu tapi nggak hafal jawaban. هو سبب من أسباب الموت. الموت هو الوفاة. القتل هو سبب من أسباب الموت. الوفاة هو الشخص. Kalau membunuh itu pembunuhan itu sebabnya, kalau mati itu هو اجتهد والأستاذة ناني أيضا اجتهدت جزاها الله خير. فالأستاذة ناني تأخذ ربع الجائزة، نصف الجائزة وهو يأخذ ربع الجائزة. Beli fakat. طيب أعطيكم إجابة، تفضل سأعطيكم إن شاء الله، أبشر. طيب الجواب الصحيح هو ايش؟ Wis. طبعا شيخنا الدكتور حمزة يعرف طبعا الصيدلة والطب يعني. Nah, di fasa uji bal ana syakat beli. الموت يا سلام، شوف بدأت تأخذ خيط. Bila sabab. الموت خروج الروح ثم تغير البنية. بنية الجسد تتغير. العينان بارزتان واليدان متصلبتان والرجلان يابستان والقلب لا ينبض والعقل متوقف، كل شيء توقف، تتغير البنية. الآن في دورة دموية وفي تنفس وفي رئتين وفي قلب وفي كل شيء يتوقف، ثم تتغير البنية. ممكن يتحلل، ممكن لا يتحلل. الرسول عليه الصلاة والسلام قال إن الله حرم على الأرض أن تأكل أجساد الأنبياء، وفي رواية والشهداء. عندنا في مصر فتحوا قبر الإمام ورش، مشهور هذا الإمام متواجد في مصر، ورش قبر في المغرب، فوجدوا جسمه كما هو الإمام ورش. فإذا الموت هو خروج الروح ثم تغير البنية، بنية الجسد. In English, the death is خروج الإيه؟ خروج الروح. The exit of the spirit.
of the soul. Okay? After that, the body